Акӏэ къеджэт хьэдисым. Господи, Господь семи небес и Господь великого трона, наш Господь и Господь всего, Создатель растений и деревьев, ниспославший Тору, Инджиль и Коран, прибегаю к Тебе от зла в самом себе и зла всех созданий. Ты первый, и ничего не было перед Тобой. Ты последний, и ничего не будет после Тебя. Ты видимый, и нет ничего над Тобой. Ты скрытый, и нет ничего под Тобой. Под тобой, Жура. Да. Избавь нас от долгов и удержи от меня бедность. И удержи чего? От меня бедность. طيب ما دعاء ورادة тхьэмыщкӏагъэм, факъырагъэм Алыхьым ущихъумэн папщӏэ узэрылъэӏуэн дуӏар. Сытми итын хуей мыра тхылъ цӏыкӏу. Итэ? Ит. Абы зэрызэдзэкӏар дауэду пӏэрэ, ауэдэ къэпщу пӏэрэ? Абы къратхыкӏыжауэ пӏэрэ? Мыхэр зэрызэдзэкӏар езы. Ауэ мор Нерша зэздзэкӏа крепость мусульмане. Абы мыдэ къэпщу зэрит, э? طيب اللهم жери щӏедзэ дуӏар. اللهم жиӏэм сыт къикӏыр? Ха? Уа Аллах жиӏэура. Аллах мы пыт икӏэм дей. Мис а мы пытыр а ипэм дей къыпагъэувэ. Я Аллах жыпӏэм ещхьурэ. Я Аллах жаӏэ. Якӏэ щӏамыдзу яр иужьым яхьри, ям и пӏэкӏэ мы жари, Аллахуммэ жаӏэ. А? Тӏуми зы къикӏыр. Ура, уа Аллах. Жыпӏэура, Аллахуммэ щыжыпӏэм дей. Си Тхьэ жызыӏэу зэзыдзэкӏ щыӏэ, ар пэж. А? Си Тхьэ жиӏэу зэзыдзэкӏ щыӏэ, ар пэж. Абы къикӏыр найдэ жытӏара, мимыр яӏэм и пӏэкӏэ къагъэсэбэп. Аращ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. Уа Аллаху уафиблым я Тхьэ. А? Ани уафиблыр къэзыгъэщӏа, уафиблыр зей жура. Рубубия жыхуиӏэр къыхощ абы. Аллахь Тэхьэлам рубубия жыхуиӏэр зэриӏэр. Абы и закъуэ ورب العرش العظيم عرش инми и Тхьэр. Yani арш ину, зи инагъыр зыми Алыхьым фӏэкӏа имыщӏэ и Тхьэр. А? Ауэдэу зыгуэрым Аллахь Тэхьэлам и цӏэр щыпигъэувым и деж сыт къикӏыу щытат? А зыпигъэувар игъэлъапӏэурэ, пщӏэ хуещӏри пигъэувурэ, пщӏэжыр абы ещхь куэд жытӏати дэ. А? Цӏыхуфӏхэм я Тхьэ. Нтӏэ. ورب الطيبين жытӏэри. Акӏэ пещэ. ربنا ди Тхьэр. ورب كل شيء. Сыт иӏысми и Тхьэр. Yani дэри дыкъэзыгъэщӏа, ерыскъы къыдэзыт. Сыт иӏысри къэзыгъэщӏа, сыт иӏысри зей жура. Абы къыхэщыр пщӏыдэн дей къыхощ, а рубубие жыхуэтӏа. Рубубиер къыхощ. Акӏэ пещ, فالق الحب والنوى. Жылэр зыгуэзыгъэчу, къызыгуэзыгъэчу къыдэзыгъэкӏа. Жылэр зыгуичу щытмэ къыдэкӏэ къэкӏыгъэр. Ар الحب-ра. النوى-р хъурмэр щыӏэ. Хъурмэ купкъыр мис ар зыгуэзыгъэчу къыдэзыгъэкӏар. Ари къыхегъэщ. Мори зыгуигъэчри къыдигъэкӏа, мыдрейри зыгуригъэчри къыдигъэкӏа. Ара абы жиӏэ? Создатель растений и деревьев. Деревьев, жура. طيب Акӏэ منزل التوراة Тэурэтыр къезыгъэхащ. Хэт къызыхуригъэха Тэурэтыр? Мусэ عليه السلام. Мусэ тэӏэу и цӏэу. Арагъым щӏэпщӏэ. Инджилри къезыгъэхащ. Хэт къызыхуригъэхар? Исэ. Къурӏэнри къезыгъэхащ. Къызыхурагъэхар صلى الله عليه وسلم. А щыр къызыхигъэщыр нэхъ игъэлъапӏэура а тхылъищыр. Тхылъищри къызыхуригъэхахэр иджы. Иджы акӏэ дуӏа щащӏым дей дэ япэ зыкӏэ Алыхь Тэхьэлам щотхъу, щытхъу хубохь, итӏанэ хухьра дуӏам. Мыдейра бегъымбар صلى الله عليه وسلم ищӏар. Алыхьым щытхъу хуехьри, иджы хохьэ елъэӏуну. Ауэдэу Алыхьым узэрелъэӏуну. Алыхьым дей унэмысуи цӏыху цӏыкӏури ауэдэу зэрылъаӏуэ. Ара? Зыщӏыпӏэ лъэӏуакӏуэ кӏуа иужькӏэ. А зыгуэр зыхузэфӏэкӏхэм деж кӏуа иужькӏэ занщӏэу къэхьэт жиӏэкъым занщӏэу. И пэ ирегъэувэ зыкъом. А? طيب أعوذ сыпкъоувэр. قل أعوذ برب الفلق برب الناس مش сыпкъоувэр. Зыкъуэувэр Аллахь Тэхьэлэрэ من شر كل دابة. يعني мы щӏым къипщэпщыхьу, къикӏухьу тет дэтхэнэ зыми я ӏейм сыщыпхъумэну жиӏэурэ, я ӏейм сыщыпхъумэну. أنت آخذ بناصيتها. Уэ уи ӏэмыщӏэ, يعني уи ӏэм ӏэщӏэмылъ зыри яхэт. يعني уэ уи лъабжьэм щӏэмыт, уэ узэрыхуейм зекӏуэ зыри яхэткъым абыхэм. Мис ахэм я ӏейм сыщыхъумэ, жиӏэурэ сыщыхъумэ. Адэкӏэ аргуэру щытхъур щотхъу. Аргуэру кърегъажьэри щотхъу. А щытхъум ижькӏэ аргуэру елъэӏуну. أنت الأول. Уэ псом япэ уитщ. فليس قبلك شيء. Уи пэ зыри щыӏэкъым. Аллахь Тэхьэлэм и пэ зыри щыӏэкъым. Аллахьра ипэ дыдэ. Абы и пэ зыри щыӏэкъым. وأنت الآخر. Уэра иужь дыдэри. Аллахьра иужь дыдэр. Yani Аллахьым иужь зыри щыӏэкъым. Псори лӏэну къэнэжыну Аллахьра. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء. ظاهرыр лъагэ жиӏэурэ. Уэ улъагэщ. Уэ уи щхьэ зыри щыӏэкъым. وأنت الباطن. А? Мис а батыныр ӏуэхурищ. Батыныр гъэпщкӏуар. Щэху. Уэ нэхъ пэгъунэгъу зыри щыӏэкъым. А? Нэгъуэщӏи зэбдзэкӏ мэхъу. Уэ уэрэ дэри ди зэхуакум зыри дэлъым, жиӏэу. Уэрэ дэри ди зэхуакум зыри дэлъым, жиӏэу. Ауэ тӏум хуэдэуи къызэрыбгурыӏуэн хуейр гъунэгъу дыдэ жиӏэурэ, зиӏысу пщӏэм щыгъуазэ, пщӏэр ещӏэ жиӏэурэ, ауэдэу къызэрыбгурыӏуэн хуейр. Амырауэ адрей языныкъуэ суфийхэм къызэрыгурыӏуам хуэдэу, цӏыхур цӏыхум хэт хуэдэу, Аллахь Тэхьэлэр. Е цӏыхум хэмытми, дэндей щыӏэщ. Жызыӏэм хуэдэу, апхуэдэу къыбгурыӏуэ хъуну. Апхуэдэу къыбгурыӏуэу щытмэ, а цӏыхум хэт жыхуиӏэр? Ара, аль-хулул жиӏэжри, аль-хулул. Ибн Араби жери зыгуэр щыӏа? А? Суфийхэм хабжу. Ибн Араби джаур хъуащ ар щӏыхужаӏар, мис апхуэдэ зыгуэр. Мис апхуэдэу жиӏэу щыта. Аллахь Тэхьэлэр хэтщ сыт иӏысым жиӏэу. Мис абы нигъэсат егупсысу. Иджы абы иужькӏэ щытхъу къыхуихьа иужькӏэ йолъэӏу. اقض عني الدين. Си щӏыхуэр схуэпшыныж. Щӏыхуэр схуэпшыныж. Щӏыхуэр дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Тӏууэ бгурыӏуэ хъуну щӏыхуэр? Аллахьым и щӏыхуэ, цӏыхум и щӏыхуэ. Щыӏэ ауэдэ? Аллахьым и щӏыхуэ ттелъа? Ауэ дэ дигу къэкӏыр занщӏэу цӏыхум я щӏыхуэра? Аллахьым и щӏыхуэ дэнэ кӏуэн жытӏурат? Ар дигу къыщӏэкӏыр. Ауэ Аллахьым и щӏыхуи ттелъ. Мис ари тхуипшыныжыну делъэӏун хуей. Цӏыхум я щӏыхуи ттелъ. Мис абыкӏи ар икӏи тхуипшыныжын абыкӏи къыддэӏэпыкъуну Аллахьым делъэӏун хуей. Yani абы къыддимыӏыгъмэ, къыддэмыӏэпыкъумэ, зэ зыри тхуэщӏынукъым, жиӏэурэ абы къикӏыр. Абыкӏэ йолъэӏури, وأغنني من الفقر. Факъырагъэми сыщыхъумэ, факъырагъэми сыщыхъумэ. Факъырагъэ сыт зиӏысыр? Е факъырэ зыхужаӏэр хэт? А? Факъырэ зыхужаӏэр зыри зимыӏэра? Е зыгуэр иӏэу, ауэ иӏэм иримыкъуу щытра? Ирикъуну, ишхынкӏэ, щитӏэгъэнкӏэ ирикъуну. Ауэдэм факъырэкӏэ йоджэ. Мис ауэдэм щихъумэну Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламэ Аллахь Тэхьэлэм йолъэӏу. Хьэдисым дэ иджысту къыхэтхыну дызыхуейр Аллахь Тэхьэлэр зэрылъагэр икӏи зэрыгъунэгъур. Зэрылъагэр икӏи зэрыгъунэгъур, а тӏур зыр зым зэрыпэщӏэмыувэжыр. Мис ар къыхыдох. Гъунэгъу, лъагэу, лъагэ, гъунэгъу. А? Гъунэгъу, лъагэу, лъагэ, гъунэгъу. Тэмэм.